Om Swastiastu. Rahina mangkin duaning pranda katunasin antuk Ida Dwagung pacang wénten pangandika, prayuta ajebos kémaon bantang-bantang utawi unteng-unteng kémanten. Kapertama, puniki mawasta acara matur piuning. Sané sampun kapireng wau pamargi duéné. Kapertama mantuk ring Ida Betara Ista Déwata ring ajeng. Kaping kalih mantuk ring Ida Betara Betari sané malingga ring Mrajan Agung Beji. Nguningayang titiang dulurin kasarengin antuk para pemangku daging puri utawi warih Ida makasami sané wau sampun ngamargiang atur piuning pacang aturan canang, pacang aturan karya. Ritatkala rauh panemaya suba déwasa piodalan Ida Betara. Sané mangkin mapawilangan malih asasih, duaning niki tegak rainan Ida Betara makasami. Dadosné sampun kapistikayang upacara pacang margi, nika mawinan iraga tangkil ring Ida Betara makasami, mangda kaicén pamargi, mangda lancar upacarané mamargi, tan wénten kapiambeng, sadulur, sagilik, saguluk, sabayantaka pikayun makasami, wastu karya duéné sané pacang kamargiang, sida sidaning don ngamolihang sakadi pinunas ring Ida Betara makasami. Punika tetujon ngamargiang acara sané mangkin. Kaping kalih, nganinin id upacara sampun pranda mapica ring Ida Kong Aji ring puri, menawi ta sampun kasobiahan makasami. Gumanti wénten akidik-akidik wénten perubahan nika teknis manten saking panitia ring mungkur wekas, menawi ta dauh, menawi jam, menawi ta penambahan-penambahan upacara kantun dalam proses. Kémaon id upacara punika, satu, dua, tiga, empat, dan selantur punika pastika patut margi tur tan dados silur-siluran. Duaning niki nak samian maruntutan wénten simbol makasami nika upacara nika. Kaping kalih, simbol-simbol upacara sané pacang kamargiang punika, yén sampun sané tetes menika upacara, wantah ngamargiang padudusan alit nganut ring id sané sampun kapica. Punika wantah apadudusan alit. Wus punika upacara sané katur kantun ring perencanaan puniki durung pastika pisan, duaning kantun dalam proses niki. Yadiastun nomor-nomor punika pacang margi, kémaon unteng-untengné pastika kapertama karya ring pacang rauh puniki mamargi indik piodalan Ida Betara. Pastika. Wus punika pacang katur upacara ngenteg linggih. Nika wénten ring Mrajan Beji lan ring Pura Penataran Gedong. Wus punika titiang kantun ngrencanayang. Nika mawinan durung munggah ring daftar upacara paiweweh, jangkep upacara nika munggah nyang pungkuran susulan. Inggih punika odalan pangenteg linggih pastika sané kantun kabaosang, sané durung prasida kapistikayang. Inggih punika indik upacara makebat daun, upacara mangun ayu, upacara paingkupan, lan upacara nyenukin. Nyenuk sampun pastika, sané tiga niki durung, duaning kantun bebaosan. Kémaon sedulur margi pacang. Kémaon sedulur mamargi upacara ngenteg linggih punika, kadulurin ngawéntenang upacara macaru Resigana Agung, kadulurin antuk manca kelut ring Mrajan Beji, taler iriki ring Pura Penataran Gedong, wus makedas-kedas masuci ring genah Ida Betara, ring genah tegak puri makasami, wus suci punika genahné, kadulurin antuk mupuk pedagingan utawi mendem pedagingan agung. Wus punika wau pamlaspas. Nika inti-inti upacara pacang margi. Sasampun kaplaspas ring Ida Betara sami, wau irika Ida Betara pacang tedun melasti menak Ista Déwata, menak Siwi utawi ring pura dalem, wus punika wau katurang upacara piodalan lan ngenteg linggih punika. Anut ring édan punika, ngadeg Ida Betara wantah tigang rahina. Upacara ngenteg linggih bénjang panganyar satu, malih kalyana panganyar tiga, kalih, béng tigané panganyar ping tiga, sapisanan nyineb lan masida karya. Nika taler tentatur sifatnya. Menawi ta bisa berkembang, berkurang ten. Sanistané tigang rahina ngadeg. Kémaon yén wénten pinunas, pangarsa, wénten kayun semeton-semeton sami matios ring jadwal punika, kantun dados baosan punika. Kecap punika karya agung ring penataran jagat ngadeg Ida Betara 12 rahina. 12 utawi sia, utawi pitu, utawi lima, utawi tiga. Sapunika jajaran ring sastra. Sané kaping tiga patut prana nyobiah niki, piodalan tatuané punika ngamedalang, ngelingang tegak odalan Ida Betara. Ngaturang pangenteg, mangda ngenteg Ida Betara mapratista iriki ring pelataran gedong, saha ring Ida Betara Betari ring Prajan Agung Beji. Nika mawinan katur Ida pangenteg lan tebasan pancalingga, mangda malingga Ida Betara, maka sami iriki ring pura. Sasampun Ida malingga, pacang katurang banten paingkupan, ingkup, mangda masikian pikayun Ida Betara kaduluran antuk widyadara, widyadari ancangan Betara sami mangda ingkup pikayun Ida pacang ngaradina karahayuan iriki ring pura lan puri. Sapunika taler ring pasemeton panyiwi makasami. Punika tatuan-tatuan paingkupan. Wus punika pacang katurang upacara makebat daun. Yan sikalang punika irika Ida Betara pacang nudia nyingak, napi wastané, ngaryanin sadaging jagat, pacang metuang, pacang ngawitaken karahayuan ring jagat, makebat daun, ngamedalang ista dewatan Ida, manca dala, asta dala, muang catur dala, pacang ngamedalang saktin Ida, mapaica ring panjak makasami. Sasampun wénten panugrahan Ida Betara, wénten upacara mawasta mangun ayu. Irika iraga maayu-ayu sareng sami, nunas ica mangda kapolih karahayuan. Kénten tatuané. Sasampun iraga polih ica, panugrahan, wénten rejeki, wénten keselamatan, wénten karahayuan, irika patut raga pacang wénten upacara nyenuk. Nyenuk artosipun ngejot. Yén ring katatuanan agama, yén sampun iraga dag-dag sekalan niki dumun nggih ten ring Ida Betara, sekala ampun jegjeg sampun berdikari, tan sayang sruyung malih pamargi, nika masan dag. Rika mangkin iraga ngebatang kampid, ngebatang mangun ayu, ngebat daun, daun kebah, bunga kebah, buah kebah, ngédéngang sakti ring catur dala dan asta dala. Tidak cukup berdiri sendiri saja. Setelah berdiri sendiri, apa action kita untuk bisa dilihat oleh orang lain sebagai keberhasilan hidup? Kénten tatuané ring kauripan iraga ring kamanusan. Sasampun iraga prasida memperlihatkan kehebatan, mengumpulkan kekuatan kita, irika iraga patut menyenukin. Sehebat apapun iraga sareng sami, punapi ja kasugihan iraga, punapi ja kawisésan iraga, kaduegan iraga, kapradnyan iraga, yan tan iraga majot-jotan kapisaga, kéné katatuan nyenuk, tan ada wigunané iraga idup ring jagat puniki. Nika dasar yadnya. Yadnya ngaran patut berkorban suci. Berkorban artinya kumpulkan dengan semangat sendiri, setelah itu berikan orang lain. Dalam posisi memberikan kepada orang lainlah kita bermanfaat jadi manusia. Begitu tetuek upacara nyenuk punika. Ida Betara taler mapica, utusan Ida Betara Iswara, Ida Betara Brahma, Ida Mahadewa, Wisnu, Ida Betara Siwa, pacang rauh ngicén banten panyenukan niskalané. Yan ring sekala, patut iraga mangkin satu generasi mangkin yang berusia 33 tahun. Upacara puniki nganut ring Dewa Tatwa, patut kamargiang ri telas ikang urip ring buana, wenang pua manusa ring tani-tani angantek ring linggih, mupuk pedagingan. 33 tiban nika telas urip bumi ini, wénten upacara pangenteg linggih sami puniki. Jadi setiap 33 tahun secara reguler kamargiang, samian ampun, tapi wastané punika, alit-alit pacang ngentasin puniki. Rahina mangkin generasi niki yang mamargiang. Malih 33 tiban pacang rauh, generasi ini mangkin ampun harus panglingsir. Walaka-walakané pacang ngamargiang malih, sehingga ampun diatur sapunika, sehingga samian sang sané pacang idup ring jagat puniki patut polih ngayah makarya tatakan palinggih Ida Betara. Punika katatuané. Duaning sapunika wénten pangarsan pranda mantuk ring puri, mantuk ring panyiwi, ring pasemeton makasami, sakadi sané sampun margiang pranda ring duén Ida ring Dalem Agung. Sami punika sinistang ring kulawarga sajebag jagat Bali, sajebag jagat Nusantara, sané kabaos warih Jelantik, patut tangkil mangkin ring Ida Betara. Sanistané punika ngaturin canang utawi ngaturin kuangén, menika sampun kasobiahan, bener. Oh, sampun cepet kasobiahan. Sanistané makarya taler sareng-sareng linggih Ida Betara. Duaning malih pidan, mugi-mugi dirgayu, dirgayusa ten kapiambeng. Nak kala panemaya Ida Betara ngarsa, cening mulih ka umah wayah. Séda, samian pacang nangkil mriki malih, nunas pituduh, nunas pasuécan ring Ida Betara. Punika mawinan pranda mabuat sami mangda rauh ring kekalih undang punika tatkala pacang nunggung pedagingen lan ring tatkala ngutag linggih punika. Duaning niki tonggak baru nunas ica ngadegang Ida Betara pacang nuntun ring kauripan iraga makasami. Punika tetujoné. Punika tetujon-tetujon sami, simbolik-simbolik pranda kupas secara sederhana, singkat dumun, duaning niki galah akidik pisan. Nah, selanturnyané pranda mangaptiang ring semeton sami, tatkala pacang ngamargiang swadarma pinaka panitia, kita mangkin, nggih. Nggih. Panitia pamekasnya kaping kalih makasami tatkala pacang ngatur yadnya. Wénten panikan Ida Betara, panggih pranda ring sastra. Yan sira anglarakan yadnya aja tanpa sastra, sing dadi raga mayadnya tanpa sastra, tan dadi ngawag-ngawag. Sekecil apapun dalam konteks agama, patut iraga mataken kena dueg, kena uning. Nah, lingsir-lingsir ring puri takenan, da pamangku takenan, rauh kén pranda ten punapi-punapi. Mangda pamargi ten salah. Yan tan mawit antuk sastra, nirgawé puehnya, pocol iraga mayadnya, yén dasar yadnya tan sastra wangun tatakan. Angarepaken rahayu, mawalik purihnya, anu muala. Kayun nunas karahayuan, bisa mabanding kenyang. Sengkala ila-ila kapanggih, kénten baos Ida Betara, ritatkala iraga pacang nglarang yadnya. Nggih. Senapi-napi pamargin yadnya patut iraga uning harus madasar antuk sastra, pawilangané. Nggih. Nah, yadnya napi ja margiang ring undang linggih manun keseluruhan yadnya harus berdasar pada sastra. Punika panikan Ida. Aja po kita simpang budi. Da nyén kangin kauh kenehé. Aja po kita dua para, dua para tu mepah dadua kenehné. Saja tu nyén. Jakti tu nyén kita. Ya. Dan dados raga dua para. Ragu-ragu, nyaru-nyaru. Nika tan dados. Pang jak teleng. Ya. Tan wenang nua para, tan wenang simpang budi. Ajua ngelem druya. Sing dadi pripit kén gelah. Karena menurut catatan sastra, berapapun kesugihan utawi kekuasaan yang Anda miliki, icané Ida Betara. Mangkin Ida Betara wénten karya, mestinya tanpa perlu harus diminta, harus hadir. Ida Betara diuning. Kita wajib di muka planet bumi ini duduk sebentar, ngaturang linggih ring Ida Betara, nyakup tangan kalih sebelum pulang ke sana. Kita waktu yadnya punika menurut sastra. Ya ta matangian punika mawinan sang yajamana sané pacang ngusuang pipis ka ngaé banten, kita artinya yajamana nika. Sida ja, yadiastun banten beras alit, mangda mriki napi ja. Ya. Muang sang anukangi, ané ngaé banten, lan sang diksita, ané mamantra, niki jak telu niki. Ngusuang pipis, ané ngaé banten, dan ané mapuja, pada patungalan laksana. Pang besik itung-itungané. Niki perintah Ida Betara niki pecah pada munggah ring lontar Panca Wali Krama niki. Pada patungalan laksana, pada besik itung-itungané. Banten né makarya banten, banten gadang daya, ané mapuja banten putih pujané. Mapalu adané nika gitu. Nggih. Puniki adané pada patungalan laksana, aja kasingsal, da pada miyagan, da pada berselisih. Makanya negah telu malu. Siapa yang mewakili di antara tiga nika? Yadnya napi ja, yadnya ring Pura Gedong manten, keseluruhan yadnya yang dilaksanakan patutnya sapunika. Aja pun kita kesasar dening manah buta. Yadnya sing dadi aduk jak pepineh mabutan. Pranda ten nguraikan dening pepineh buta samian pun uning nika. Nggih, nah buta nika pi kedeg, pedih, memunyi kangin kauh, memisuh, memaling, corah. Nika samian pada uning nika, tapi solah-solah wang pengebot di wayangnya. Nika corah-corah baos nika. Yadnya tan unang kecacapan dening manah buta. Sakadi wau nika tan dados. Ya. Sajawaning pikayun suci nirmala purwa, sida kang yadnyane ngamolihang karahayuan. Dengan kebeningan, dengan kesucian, dengan ketulus ikhlasan, punika sane pacang metuang yadnya duene ngamolihang hasil. Yan tan kenten tan perlu napi-napi gitu. Ya. Anglem drawya pripit ring gelah, simpang budi, kangin kauh kenehne bin ragu-ragu, semenia kenehne nika ten dados. Nika mawinan pura-pura sane utama ring jagat Bali, pemedal kapertama pasti Candi Bentar. Bentar ngaran pecah, pecah ngaran terpisah, terurai. Medelep Candi Bentar, ampun makta itung-itung ne kangin kauh malu. Harus dipisahkan. Yan ring Besakih kacihnayang antuk bale pegat. Harus pegatang ke seluruh hal-hal yang bersifat materialistik dan hal-hal yang bersifat egosentris. Ical nika samian nangkil ring Ida Betara, gitu. Ya. Wus punika wenten Candi Agung, Candi Kurung. Nika palinggih Ida Betara. Wau ngranjing tengah palinggih Ida Betara. Punika secara umum pada menyampaikan, mugi-mugi wenten gunannyane. Nggih. Nah, sakadi wau pamargine. Kapertama mabiakala dumun, ngulapin. Kaungan energi makejang ki lima, makotek makejang ki Panca Maha Buta dan Panca Tanmatra, suciang secara fisik, melukat secara fisik, durmangala tentang ego, budi, manah hamkara, dan adi nah mangkin kauh, prascita ning nirmala. Satu paket niki mangku samian ampun uning nika, sedurung mabakti harus margi nika samian wau. Nggih. Sekala secara fisik, kedasan, secara suksma sira, wenten budi manah hamkara, wenten durmangala prascita, wus punika wau nangkil ring Ida Betara, nirmala pun pikayune. Nika sane patut sobiahang pranda. Elingin niki makasami, yadnya tan dados beban, yadnya tan dados menggep-nggepan, yadnya tan dados masaru-saruan. Karena Ida Betara nika seluruh muka bumi ini aku yang menciptakan. Dia yang menikmatinya tanpa mengaturkan kepada Ida Betara, pencuri semua. Kita nih bapak kita maling raga nika. Karena napi duean iraga makasami duean Ida Betara. Mangkin patut tangkil Ida Betara katuran. Napi sane pernah katuran nika diskusi sareng-sareng ring semeton, ring panitia, napi wenten mangda tan kasiderai punika yadnya yang harus berdasarkan atas ketulusikhlasan dan tanpa beban. Angyua nganglem drawya niki pun pastika tan dadi pripit gelah, karena pada intinya raga tan gelah napi-napi di jagat niki. Ples lekad melalung, pidan kalau seda melalung makasami gitu. Dalam kehidup ini patut diisi, diisi dengan ngejot bau nika. Lahir ke bumi ini pernah memberi. Tidaklah lahir ke bumi ini meminta terus. Kalau Pranda mengklasifikasikan manusia itu tiga, nista, madya, utama. Nista nak ngidih sesai, taen ngemang. Nak madya, taen ngidih, taen ngemang. Nak ne utama, sing taen ngidih, ngemang terus. Kinten standar utama manusia ring jagat puniki, nika mawinan Pranda, yadiastun sampun uning, yadiastun uning, rahina mangkin, sangkan pasuecan Ida Betara, Pranda patut nyobiahang indik punika, mangda tan wenten kelat-kelat malih mayadnya. Punika pangaptian pertama. Pangaptian kaping kalih. Panitia sampun terbentuk, laporan ring Pranda. Niki tukang kene, niki tukang kenten, niki ngambil karya niki, niki ngambil karya. Ring ajeng Ida Betara mangkin semeton sampun masatya. Ratu Betara titiang puniki, puniki, puniki tugas. Swadarma wastane. Yen wenten kapiambeng titiang bungkur pacang ngamargiang swadarma punika, sampun menang. Mugi-mugi ten wenten kapiambeng. Yen wenten, gelis wenten koordinasi ring panitia duene. yang sanggup mengerjakan pekerjaan kemudian lari ketika pekerjaan itu diadakan, dia sebenarnya penghancur karya. Penghancur, merusak karya dia. Yan Wayan sing ngalih kéto nah, pengen nggih to, cuat dia mulai pesu. Dia mulai kéto, ngalih wayang saja. Lén hitung-hitung aja di sap ya. Yang ada di puri atau di pura ngantos sing sué wayang kéto umpamin ini pun nengil masih. Wong pun karya nika. Nggih. Dadosné sira sané icén tugas, mangda kamargiang tugas punika. Yén ten, raga yang bertanggung jawab, napi patutné. Yén gelising lapor ring panitia tiosan. Becikné panitia duéné sampun katunjuk mangkin, wawan malih pisan nunas ring ketua duéné. Napi pastikan tugasné tiang Ratu? Niki magalang-galang, ten nyaru-nyaru, gitu. Nggih. Maksud Belanda magalang-galang, ten nyaru-nyaru, driki. Titiang tugas puniki, napi tugasnya, Ratu? Detail satu, dua, tiga, empat, bila perlu mangda ida uning. Kalau ada hal-hal yang bagaimana, nyidang raga nyelametang titiang temui tugas niki, Ratu. Ketua, kalau sapunika, niki ageng karya madué niki. Untuk sementara pendaman pedaging pun 117 anjing nika, sira pacang margiang nika. Titiang pranda ampun ngabdiang nika. Sira ada mendem niki, sira mendem nika. Patut wénten. Ketua ten dados madué pikayun, nah, nggih nyepuk kayang to. Tinggi resiko niki pacang wuk karya duéné kita. Nggih nyepuk kayang to. Pranda pun berkali-kali ngadeg karya, karya nyengar tawang sampun berkali-kali dengan melibatkan ribuan orang, selalu wénten kecele-kecele kidik-kidik. Satu penyebabnya panitia ten mataken ring ketua, napi tugasnya, atau ketua ten ngicén description pekerjaan, utawi ampun icéna nyaru-nyaru. Nah, nak liu ning dong kuana nyanggra gaé ten ada sekénten. Niki pangabdin pranda mangda karya duéné labda rahayu tur sida sidaning dong sami pangabdi makasami. Inggih sapunika, mugi-mugi wénten pikenohnyané, kirang langkung aksamayang sané becik anggén ring pakayun, ya sané tan puput rauh iriki. Pranda ngicén galah menawi ta 50 utawi 15 menit, yén pradé wénten pacang wénten pitakén-pitakén. Kémaon sadurungé, pranda sineb dumun antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, Om Swastiastu, semeton sareng sami. Sané mangkin, ring tanggal 24 Januari 2022, kawéntenan acara matur piuning indik jagi laksanayang karya tur majaya-jaya angga warga karya utawi panitia karya Pura Penataran Agung Gedong, Puri Ageng Blahbatuh ring Gianyar, Bali. Puniki puncak karya inggih punika ring tanggal 4 April 2022. Sané mangkin ngawitin acara majaya-jaya utawi matur piuning kain parindikan pacang kawéntenan karya ngenteg linggih. Inggih, punika pidarta katur. Om Santi, Santi.